Kay bicentenario chawpinpim 25 wataykumanña aypachkayku, hinaspam kusirikusaqku punkuykuta kichaspa abogado kayman hispiqkuna Tribunal Constitucional wasiman yaykuykamunankupaq. Manam hayk'aqpas chaynaqa karqachu. Hatun yachaywasipi yaqaña tukuq abogadokunam practicanta ruwankumanña Tribunal Constitucional wasipi procesokunata qatipaspa. Chayna kananpaqmi paqarimuchkan huk programa, Bicentenario watapi Justicia Constitucional sutiyuq. Chaypi yachaykunatam umallinqaku Tribunalpa asesor jurisdiccional nisqakuna. Mana qullqillapaqmi kay programaqa kanqa. 12 punchaw abril killa qallarinqa 16 julio killakama. Yaykuq munaqkunam sutinkuta qillqachiyta qallaykunkumanña 8 punchawniyuq marzo killamanta. www.tc.gob.pe internet likaman yaykuykuspa. Qillqachikuqkunamantam 10 akllasqa kanqaku, hinaspa yachayninta programapi huntapachinqaku. Tribunal Constitucional e Interpretación de la Constitución, Teoría y Aplicación del Contenido Protegido de los Derechos Fundamentales, hinallataq Procesos Constitucionales nisqakunapi. Programa tukurullaptinmi iskayta akllanqaku. Paykunam practicanta ruwayta atinqakuña kikin Tribunal Constitucional wasipi.